Verg landsframleiðsla, oft skammstafað VLF, eru öll verðmæti, bæði allar vörur og þjónusta, sem framleitt eru í landinu hverju sinni, á einu ári. Á Íslandi verða aðal verðmætin til í sjávarútvegi, stóriðju eins og álverum og svo í ferðamannaðinaðin. En það er mjög breytilegt eftir því hvort við erum þarna að selja vörur beint eða þjónustu. Svo verður landsframleiðslan til í öðrum geirum í öðrum löndum, það eru sumir svipaðin, önnur eitthvað allt annað en við.